Može malo geografije kraja, Milanče. Može. Ovako preko puta gdje su ovi repetitori. Crni vrh. I dole je farma jedna. Dobro. Eno ga preko puta planinarski dom. Ona livada i skijalište, jel vidiš? Da. I Ovaj ovdje greben iznad, ovo levo. to je visoka stena. Sve dole do Slavinskog kabika, znači visoka stena, Paramunica, pa onda ovo sedlo tamo pred kraj Odorovski prelaz i na kraju je Slavinski kamik. Dakle, ono, glavni greben Vidliča, tako? Tako je, ovo dole od Slavinski kamik skreće i ide skroz pravo. Dobro. Odavde dole suva planina. Eno ga golemo stražište i lipica odavde, koliko mogu da vidim. I ovo brdo ovamo pored nas je Bazlaganica. Hvala lepo. Ovaj